khusi, oh, bohute khusi. Itu dunia manu karne Isor hi banai dise. Khusi din aji tu duijon laga din. Respected Chair Lady, Miss Enang San, aro moi khusi pua Engkang laga baba ase. Etu nishina time pua tu 100% te opportunity pua tu bishi kamti ase. Eneka time pabona nai koine church khan aro individual khan aro ama khan Khiamniungan jat pra ama Nokhu Baptist Church leaders khan aro Yei Baptist Church khan hodai etu homoi pabole nimite prarthana kuri kene logise. Aji eman bhal din pua tu ami khan sob te Isor ke thanks dibo. Aro eneka etu ke joke kuribole etu wedding day tate ahibo nimite char kone pra ama Khiamniungan side pra bi aro Konyak side, moi side pra bi kiman jama kuri kena ase. Kokai bhai khan aro duijon family laga leadership khan, relative khan kiman ahi ase. Etu nishina pua time tu bishi manu ke tu napai, konoba ke he pai. Etu nimite Isor ke moi khan, especially ama khan aji kiman jama kuri kena ase, moi khan sob e Isor ke thanks dibo. Aro eneka 3 tarik aro 4 tarik, aji 5 tarik, 3 din etu wedding day joke kuribole moi khandan manu khan aro sathi khan, alohi khan, bishi manu 3 din ahi kene bishi bhag tu aji morning 9 baji, 8 baji tak jai jaise. Aji tu bishi komti, church leader khan aro sarangda khan he olop komti ahi ase. Hoilebi sob manu eku dukh napai kene, kunuba tu paidal te ahi kene log kuri kene jaise, kunuba tu gari te ahi kene jaise. Aro aji bi iman tak patient kuri kene eneka etu wedding day attend kuribole eneka ahi kene ase. Bishi khushi paise. Ama khan most respect, ama khan laga honorable MLA bi yate ahi kene ase. Bishi thanks dise. Aro ama khan honorable ex MLA bi ahi kene ase. Ama khan Pote Mokha laga tai duijon para lead kuri kene etu nishina opportunity eneka joke kura tu ahi kene attend kura tu moi bishi khushi pua ama family side para etu koi di ase. Etia khushi pai kene ama khan yate jama kuri kene prayer loa khatam hoi kene kono bi etu mess hall te ekjon bi absent hoi kene chutu dangor sob manu kiman yate ahi kena ase, sob manu eneka mess hall te ki khawa lowa ase, sob e khai kene jabo nimite etu bi request kuri ase. Etu karne moi laga aha khan welcome loa khushi pua kotha eman janai dise. Thank you. Aji ami khan Nokhu bosti pra tai la khandan khan kiman morom kurina ahishe. Duita ase moi kobole mon ja. Ekta tu khushi ase. Kile khushi? Aji notun khandan paishe. Notun brother, notun bosti manu para friend paishe, khandan paishe, relation banaishe, etu khushi laga dangor ekta. Ki ekta mon dukh kuri ase koile toh, aji para Yei village te ami la sister Maonyu yate thaki kena jabo. Tai kam kura laga jaga te dikhi kena kunba jaga te moikhan gap thakibo, tate mon dukh lagibo. Etu ase. Aji ami laga sister Maoni, moikhan la etia generation te bhabna kurise koile, chutu time pra, 3 sal, 4 sal pra tai kitab puribole baba ama logote alak kuri kena rakhi pathai. Enika kuri kena dangor hoi kena aro study kuri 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 kena aro moikhan sal bishi thakibo napari kena ena gap hoi jai. Tate ki gap te ki pai moikhan, moikhan new generation khan koile, moikhan baba ama laga hika laga pichon halibole laga, bhal kotha hikabo laga, kenika niyom kuri kena jabole laga, etu nashika time par hoi jai. Ami khan laga new generation etu laga rasta te ase etia. Etu pra moi Yai laga Baptist Church ke kobole mon ja. Moikhan la church pra nohoile moikhan baba ama khan pra Maoni ke hika la time nadi kena moikhan competition enika gap hoi kena thakibo. Etu pra Yai Baptist Church khan pra Ishwar laga age te kinika jabo lage nohoile ki step lobo lage najani na thakibo. Moi la sister pra apnan etia toh aji pra toh apnan hoi jaise. Etu pra Yai laga ekta church manu ase, Yai bosti manu ase koi kena apnan bacha nishina hi hikai loi jabi de koi kena ekta khang rakhi di ase. Aro Yai village khan ke kobole mon ja, khang rakhi dibole mon ja koi kena aha nishina ama wa la hika laga time gap hoi kena thakibo, napungja thakibo. New generation laga age te koa nishina enika hoa pra tai opor niche uthi nami kena bera time te kunba jaga te napungja dikhile etu Nuku bosti manu, Khiamniungan manu ase de nohoi kena Yai bosti manu ase, moi manu ase, moi. Aji laga khushi bhal din tu, khushi o bolte khushi. Itu dunia manu karni, Isor hi banai dise. Khushi din aji tu, duijon laga din. O Isor, notun family apna pra hi banaise. Blessing aru khushi ghor ekta banai dibi, O Isor. Khushi din aji tu, duijon laga din. Sir and kang sister duijon bi bhabona bisi mon tu. Morom te for a love for a, aji tu chiti loise. Khushi din aji tu, duijon laga din. Isor aru manu samne te promise kuri dia din. Ekjon ekjon mon mili kena aji din yad kuribi. Khushi din aji tu, duijon laga din. Aji tu, duijon laga din.